Hi everyone, welcome to my channel. Ìbà mòrè o ìbà òrìṣà olóhùn arò ẹyẹ oko. Ìbàrè ìbà òrìṣà olóhùn arò ẹyẹ oko. Ìbà mòrè o ìbà òrìṣà olóhùn arò ẹyẹ oko. Ẹ̀rẹ̀ mẹ́ta náà máa ń pọ̀tọ̀ fẹ́ lọ́fẹ̀ẹ́ torí kẹ́bọ̀rọ̀ àrùn bọ̀ gbọ́ òmọ́ ti yọ̀. Ìbà mòrè o ìbà ọ̀làrè o olóhùn arò ẹyẹ oko. Òrìṣà làrè mọ́ méje bàrẹ́. Arọ̀ làrè mọ́ méje bàrẹ́. Òrìṣà alájẹ mọ́ méje bàrẹ́. Ìránṣẹ́ òwò mọ́ méje bàrẹ́. Ìlọ́bọ̀ sọ́yọ̀ mọ́ méje bàrẹ́. Ìbàrẹ̀ṣà ẹ ṣé o, orúkọ mi ni Òṣàbùkọ́lá Olórí Bámidélé nílùú Ìkẹ́rẹ́ Èkìtì lágboolé ọlọ́tín lókè Kẹ́rẹ́, ibẹ̀ ni mo wà. Òòṣà làrè alájẹ́ òun lòòṣà tí mò ń sìn. Ajé Ògúngúlùsọ̀ onísọ̀ ibòjì òun ni òòṣà alájẹ́ òrìṣà làrè. Arọ ìlàrè omi èyìn adìyẹ ọmú késúgún kíkúgún yàgbà kíkàkàlà yàgbà kúkú wọ́ṣọ lẹ́gàn ọjọ́ òru jọjọjọjọjọjọ. Àbámi ní mójú ọmọ gbọ́nlẹ̀ bíi kìrìkìrì, òrìṣà làrè ní mójú ọmọ gbọ́nlẹ̀ bíi eré jẹjẹ. Ọ̀nà ní mọ́ kàbá mi òrìṣà kan sọrí ọmọ rẹ̀ sódò àti jẹ́ mi jẹ̀yẹ̀ lérò òrìṣà tí bà mí gini aríro. Wọ́n ní rèére kẹ bá mi jiyàn rẹ̀ arọlé ṣàbá mi ó gbé àrè. Òrìṣà làrè òrìṣà ọjà onímẹ̀yìn adìyẹ késúgún ìkùngún yàgbà káàkàlà yàgbà ooo. Ará ọ̀làrè ní mú fèrè jèdè dáṣe kọ́ mẹ́pà kàlà ṣoṣe onímú àgbò kò mí ṣòro o àgbò lámí kíra káṣò ní ṣùmọ́dún ìrálélà òkè òyìn olúlé fún ọlúgbà òrí ojí tókùn náà ojí túdẹ́túdẹ́ o. Ará mẹ́gbógbá ìrọ̀jà ọ̀làrè mẹ́jọ àwọn apẹ́pẹ́ o. Onírèrè kẹ bá mi jiyàn rẹ̀ ará ọ̀làrè lè ṣàbá mi gini aríro. Gbogbo wá sálẹ̀ gànjọ́ òru yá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 
àgùnlá o ọ̀gẹ̀gẹ̀ o igi àgùnlá òrìṣà alájẹ gọ̀gẹ̀gẹ̀ o igi ọ̀là ní mògùn o ọ̀gẹ̀gẹ̀ o igi àgùnlá ọ̀gẹ̀gẹ̀ o igi àgùnlá òrìṣà alájẹ gọ̀gẹ̀gẹ̀ o igi ọ̀là ní mògùn o ara ọ̀làrè lílọ gẹ̀gẹ́ ọ̀gẹ̀gẹ̀ kèé lójú lé òrìṣà alájẹ igi ọ̀là ní o òrìṣà ọjà òrìṣà alájẹ wojú ire o wojú tókùn wojú túdẹ́túdẹ́ ara ọ̀làrè oníkìmọ́ pẹ́rí rẹ mọ̀mọ́ jíṣẹ́ gẹ̀dẹ̀ ọ̀rọ̀ mi ṣe o ara ọ̀làrè oníkìmọ́ pẹ́rí rẹ mọ̀mọ́ jíyọ̀ mi domi o ọ̀gẹ̀gẹ̀ o igi àgùnlá ọ̀gẹ̀gẹ̀ o igi àgùnlá o òrìṣà alájẹ alájẹ gọ̀gẹ̀gẹ̀ o igi ọ̀là ní mògùn o. ọ̀gẹ̀gẹ̀ o igi àgùnlá ọ̀gẹ̀gẹ̀ o igi àgùnlá Ọbàtálá gọ̀gẹ̀gẹ̀ o igi ọ̀là
òrìṣàlàrè alájé ọkùnrin ni, ọkùnrin ò lè wà kó má lólórí, kò sọ́ba tó wà tí ò lólórí. Olórí ẹ̀ ní Ajé Ògúngúnnísọ̀ onísọ̀ ibòjì. Òrìṣàlàrè yìí ọkùnrin takuntakun ní gbogbo òrìṣà ń forí balẹ̀ fún. Arọ ni òrìṣàlàrè alájé gẹ́gẹ́ bó ṣe bí ìtàn ẹ̀ ṣe lọ. Arọ tí ò lọ́wọ́, tí ò lẹ́sẹ̀, tí ò kìí jẹ nǹkan tó gbé sórí òkè, tí ò kìí ṣeṣẹ́, ṣùgbọ́n àjìgà ló ń jáde fún, tó lọ ń kó gbogbo nǹkan tó ń kó wá fún, tó ń jẹ àjẹyó, tó ń jẹ àjẹṣẹ́kù. Àtòun àtìyàwó ẹ̀ Alájé, Ajé yẹn lélẹ̀ ìyàwó òrìṣàlàrè. Òrìṣàlàrè Alájé inú afẹ́fẹ́ ló ń gbé. Òun ló ṣorí, òun ló ṣe mú, òun ló ṣe ẹnu. Òrìṣà ló ní kọ́kọ́rọ́ ẹ̀mí wa. Òun ló lòkun, òun ló ní ọ̀sà, òun ló ní ọ̀ṣun. Gbogbo omi pátápátá òrìṣà ló ní. Torí tójò ò bá rọ̀, omi ò lè kún. Ọbàtálá bàtàrìṣà, ọba takuntakun lóde ọ̀run. Ọbàtálá òrìṣàlàrè, wọ́n jọ jẹ, wọ́n jọ mu ni. Gbogbo ìgbàrúmọlẹ̀ pátápátá òòṣà náà tẹríba fún. Òòṣà ni bàbá gbogbo ìmọ̀lẹ̀ pátápátá. Òrìṣàlàrè Alájé, láìsí òrìṣàlàrè Alájé Ọbàtálá ò lè dúró. Wọ́n jọ wà ní, wọ́n jọ wà bí Táyé àti Kẹ́hìndé, wọ́n jọ wà. Òrìṣàlàrè Alájé yìí gẹ́gẹ́ bí mo ṣe bá nínú ìtàn, wọ́n ń rí mẹ́mí aráre ṣalébàgbé o, bẹ̀ka arájú tún lọ́ọ̀jú ra ọ̀rọ̀ burúkú mi á ṣojú mi o. Òrìṣàlàrè gbogbo òòṣà kò sẹ́ni tó lè sọ pé òun lajú báyìí pé òun wò. Inú afẹ́fẹ́ náà ń gbé, inú sánmọ̀ náà ń gbé. Gẹ́gẹ́ bí mo ṣe ń bá lọ, Ọbàtálá òrìṣàlàrè Alájé, Táyé Kẹ́hìndé ni wọ́n ṣe sọ, wọ́n jọ ń jẹ, wọ́n jọ ń mu ni, wọ́n jọ ń rìn ni. Kò sẹ́ni tó lè sọ pé òun rí àwọn méjèèjì rí pé bọ́n ṣe dúró lélẹ̀. Ṣùgbọ́n àwọn á bá nínú ìtàn pé bọ́n ṣe ń pè wọ́n lélẹ̀ tán dẹ̀ ń dáhùn. Òrìṣàlàrè Alájé báyìí nǹkan tó ń jẹ tí bá ti fi pè é, mò ń gbọ́ ohùn, ó ń bá mi sọ̀rọ̀, ó dẹ̀ ń tọ́ mi sọ́nà, ó dẹ̀ ń rán mi sáwọn èèyàn pé lọ sọ fẹ́ni báyìí kó ṣe bí eléyìí, kó ṣe bí eléyìí, kó ṣe bí eléyìí. Gẹ́gẹ́ bá ṣe ń sọ fún mi, mi ò mọ̀ gbà yẹn o. Wọ́n wá ní tó bá ti ń gbẹnu mi sọ̀rọ̀, tí bá ti ń sọ pé lọ ṣe bí eléyìí, lọ ṣe bí eléyìí, tẹ́nì yẹn bá ti ṣe nǹkan tó béèrè yẹn á rí bẹ́ẹ̀. Wọ́n ń wá ọmọ wá sọ́dọ̀ òrìṣàlàrè Alájé, ènìyàn nínú oyún á tún fẹ̀yìn gbọ́mọ pọ̀. Ẹni tí ìṣẹ́ ń ṣẹ́, tí ìyà ń jẹ, tó bá ti wá sọ́dọ̀ òrìṣàlàrè Alájé tó mú ẹyẹlé dání, tó lóbì méjì, tó fi pe òrìṣàlàrè Alájé pé nǹkan báyìí lòun fẹ́, tó fi májẹ̀mú tí ó máa ṣe, á dẹ̀ rí. Ẹni tó ń wówó á rówó, ẹni tó ń wá ọmọ á bímọ, ẹni tó fẹ́ kọ́lé á kọ́lé. Gbogbo nǹkan mèremère tí èèyàn bá ń fẹ́ tó bá ti dọ̀dọ̀ òrìṣàlàrè Alájé Ògúngúnnísọ̀, tó bá ti béèrè nínú kan àti èdè kan, ó máa ṣe fún un.